Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'mu ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqah. Wa taras samsa idza tala'at tazawaru an kahfihim dzatal yamini wa idza gharabat taqriduhum dzatas shimal. Wa idza gharabat taqriduhum dzatas shimal wa hum fi fajwatin minhu. Dzalika min ayatillah may yahdillahu fawwal muhtadi. Wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadiba. Paman mongko te sapa azlamu luwih zalim, ela ahada tegese ora nang siji azlamu kang luwih zalim mimman dibanding wong. Iftara kang gawe-gawe sapa man ana wa ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Oleh gawe kedustaan bini berarti syari iklan nisbatno anani mitra anani sekutonan ilahi marang Allah Ta'ala. Itu kaidah umum. Niki kala dawuh sapa Ba'du Fityati sebagiannya pemuda apabila antar mereka rembukan, terus sebagian mereka usul libadin maring sebagian diri. Usulnya ngeten, wa idzi tazal dumuhum wa ma ya'buduna lillah. Wa idzi tazal dumuhum lan nalikane wis mutusno uzlah sira, mutusno berpisah sira. Rum ing para raja sing dolim. Maksudnya ketika kamu berusaha untuk memutuskan anti kebijakan raja sing dolim, yaitu raja sing nyembah liyane Allah. Wa malan kuwi ninggalo perkara yang buduna kang padha nyembah sapa raja lan para kaum ila ora kecuali Allah. Pakmu mongko mirya sira kabeh, mongko menuju sira kabeh, pengungsiya sira kabeh. Ila kasih maring guwa. Yang sur mongko bakal gelar lakum kedue sira kabeh. Sapa rabbukum pangeran sira kabeh min rahmati sang rahmati Allah. Wa yuhayyi lan nyediakna sapa Allah lakum maring sira kabeh. Min amrikum ing urusan sira kabeh awalnya diakno mirfaqon ing sarana kecukupan, mirfaqon ing tatanan kecukupan atau sarana kecukupan. Sebagian sira anu mirfaqon, sebagian sira anu marfikon. Bika trini ini kelan kasroime bapak sifa ilan takhaifa wa bil aksi lan lamun suwali. Mirfaqon marfikon. Mate kese perkara tartafikuna kang ngalap manfaat sira kabeh diilang mak rupa-rupane minggu saen sang mangan esuk wa asa innan mangan sore wa tarolan ningali sira ayuhan nadir wa tarolan ningali sira sinten sira sinten mawon sinten ningali asam sa ing tengene ira tolaat narikane terbit apa samet mbok tingali tajawar utawa tajawar engkang meleset apa srengenge utawa ingkang menghindar apa srengenge iki kuna namanan ingkang condong apa srengenge kita sisi lantas kit tazawar wa tasisi lantas kit tazawar uta sira kita kami itu tegese condong apa sama condong angka fihi ngeduwi sangka arah guane asabil kafi zat yamini ing arah kanan nasiyata tegese sisi yamin. Kaya korobat analikani suruh apa srengenge takribu mongko ninggal apa sama ing asal kafi. Ditinggal data simani ing arah kiwa. Manane takrubu tegese ngembarno apa srengenge ing asal kafi. Wa tataja wa julang liwati apa srengenge anu sangi asal kafi. Pala kusiku mongko ora mekenani apa srengenge ing asal kafi al-batata kan pasti. Taqwa fi fajwatin minna. Warumuti asabul kafi fi fajwatin ing dalam tanah sing lapang utawa gua sing lapang atau gua sing terbuka. Warum fi fajwatin warum khale uti asabul kafi fi fajwatin ing dalam tanah sing lapang minggu saking al-kahfi. Muttasa ing tegese barang sing jembar al-kahfi saking gua. Yana luhum merkolek, yana luhum iso nyentuh, iso ngenani. Rum ing asabul kafi apa berdurihi apa adune angin wana timuhalan sumilire angin dari kami ayatillah dari kau temukan kejadian
Ail matkuru sebarang kang kasebut min ayatillah itu setengah saking pira-pira ayat Allah. Dala ini kudrodi diksi pira-pira dalil kekuasaan Allah. Mayyahillah. Manti sapa wong iku yakin nunjukna sapa Allah bahwa mengode man ku alim dadi ku hakikate sing do petunjuk. Dia mestine matane al-mudati kan dengan dia. Tapi ini dikira ayat kita mun boten dia. Wa manti sapane wong iblil iku nyesatna sapa Allah falan dadi. Monggo ora bakal metu sira lagu maring man, ora mbok peduli walian sing wong sing dadi kekasih mursidan ingkang nunjuk. Wa tasakulan nyangka sira bumi asabal kafi, laur ayat diparen ningali sira bumi asabal kafi, mbok tingali kodon ingkang melek. Muntabihina tegese ingkang melek kabeh. Mergo li anna ayunahum korona sak temene pira-pira mripate asabul kafi mulfatihatun kebuka. Utai kodon jam uya kodin jam lapat yakodin, manane melek yakidin jam uya yakidin jam lapat yakidin, jika periko iklan nasroiko. Kalau kali utai asabul kafi rukudun wong sing turu kabeh, niam tegese wong sing turu kabeh. Jam uro iden lapan niam jam wong sing turu. Lapat rukut jam uro iden jam lapat rokit. Wan kali gum lan molak malik insun ing asabul kafi datalan ini ing sisi kanan, wada kasimari lan sisi kiri. Jadi turu 350 tahun. Si Allah tak kula supaya ramangan apa al-ardu wa bumi. Luku makum ing pira-pira daging-daginge asabul kafi. Wakal burung utawi asune asabul kafi iku berarti iku ingkang gelarno, ingkang jujurno terus. Zero ID ing sikil ngarepe asu. Ya iki tegese tangane asu men. Sikil ngarepe asu dijujuro mengarep dilwasi di ana ning mulut dua. Di sina kafi tegese ana ing mulut dua. Wakar lan ana toko asabul kafi dan pola gunalikane padha malik toko asabul kafi. Mangke nak turun molak malik katane boten napa boten akhir. Ing pola mongko melok malik apa asu. Wa halu te asu yo misun padane asabul kafi dinome ing dalam gaya turune. Turune yang molok melek. Wala kodote lan apa? Lan jare nak wong jadul turune apa? Oh iya ya mau pikir. Nak turu lalu ketok napa? Mulai, boleh bujur ni malah wedi. Aneh-aneh. Orang nak nganggur aneh. Ata boleh hati ngeten, ini mereka ada wong soleh di dunia pengiran. Sampai orang soleh tapi kepengen banyak wong apa? Soleh. Ibu-ibu soleh itu sini. Lawit sholat. Belum dia dong. Sampai turu ben ketok melek itu kan ben ketok jaduk ben dunia aman. Berarti wong kedunya anak bakal jadi wali malah. Mereka duwe ijazah demi ngamal itu. Tapi direwangi mah mereka tinggal tidak tampil. Paham? Bahwa teatur misul padanya asabul kafi naumi dalam turu walia kodati lan. Lawit tolak salamun ningali sira ane dinyatake asabul kafi. Lawal le tarik tine lumak yu sira berlari sira menjintane asabul kafi sira lan lan lamari tenan. Wala mulik lan yektine bakal den kembali sira. Tapi silan tasir wala mulita wa tapi silan tasir kata sira kita wala mulita min dulsani asabul kafi kowe dikeprai rukan apane begini. Rukan apane begini. Utawa rukan apane begini. Disukunin cin dan sukune air rukan wa demialan dumai air rohban. Kita Pak. Mana Allah. Nyegah dunia asabul kafi sop Allah. Birrabbi kelawan kafilah atau kelawan iki cara minjuku ahad tentang kene ne wong suci alaihi ing atas asfabi wakadani kalan iku mungkin kabeh kama apa kaya oleh nglakoni sing di asfabi kafi mak ing perkara zakarna kamu nyebut ingsun bahasna nang eno ingsun bumi asfab kafi ayatna bumi kene nang eno ingsun bumi asfab kafi. Ya tasalu supaya saling berdialek, saling tanya atau asabul kafi dalam antaranya asabul kafi diambak. Anhalihim tanging keadaannya asabul kafi wa muddati luktihim lan mongso menangi asabul kafi. Bon, mereka dialek. Di antara dialek yang ngeten, kala ngucap sapa kaula sing ngucap miutai asabul kafi. Kam lebih kapan kowe menang ini? Kalau padha ngucap sapa sebagiane asabul kafi, lapis nayoman au pak doyo. Lapis nama nanti toyo maneng sedino, au gak toyo menu toyo separuh edino. Li anak rumah tapi asabul kafi kuda kol, bodoh mancing sopa asabul kafi al kabar yang dua. Oleh mancing tidak tulis sampai nalikane mata eterngi. Lalu itu lang tentangnya sopa asabul kafi tidak bulubian nalikane suruh eterngi.
Dene mlebu dua pas esok, tangi pas sore. Lah pas ngono mongko padha nyangka sapa asabul kafi, anaru tak temne huruf iku huruf dia mudhuli iku mlebu surupe dina mlebu. Jadi rumangsane misale dina Senin mlebu tangine ya sore jadi dina apa? Padahal untuk 350 apa? Ya kacau ada punya. Untuk 350 tahun merasa turu setengah apa? Ini tak kata soleh tenang dulu. Ya jangan tangan terus. Pas dono mau kepodonya foto Pak Sabul Kafi, anak tak tenar surat huruf, iku ya mau guru ya bersyukur, iku surupe dina apa? Dikira dari yang sama. Cuma kalau mengkonomi podo ngucap sopo Sabul Kafi, mutawak kina hal mungkin kan berkabeh. Orang komentar kabeh, mesti menyerahkan urusan yang Allah tidak kan dalam mengkonon kabeh. Oleh dawa ngaten, gue terasa bakat, gue kira oleh dulu serap hukum alamu bima lagi. Rob hukum de pangeran sira kabeh alamu dat sing wis pirsa ingkang pirsa pimalan perkara lan sistem kang meneng sira kabeh kang guru sira kabeh. Saiki papatu mongko-mongko sira kabeh ahadakum salah siji sira kabeh biwari ikum kelawan koin sira kabeh utawa mata uang sira kabeh utawa biwar ikum kelawan mata uang sira kabeh minta-minta. Disukuni ro iklan sukune ro biwar ikum maka sira lan katene ro biwari ikum maksud sira iki. Bibit dotikum tegese kelawan mata uang perak sira kabeh. Hadi yo ikilah fitdo to hadi ikilah warisikum bila Madinah kemarin kota. Isama yo kolon kang den ucap apa ngene iki tak temne Madinah abu sama takkan den arani alana yang sakit torosus. Dipakai roh soal pakai torosus. Kalian dirmo kok becik ningali yo sapa ahad ayuha askato aman. Dine utawi Medina itu askal api apane to aman apane panganane sing manganane halal steril. Ayu api matil Madinah di tegese utawi dine pira-pira panganan kota. Halal ingkang halal apa ayu. Pokoke blonjo golek panganan sing halal. Kayak timongko neka no sapa ahadipun sira kabeh bikin beran rezeki minggu saking ayiha askal aman to minggu saking to aminal Madinah. Wal ya kalan tok lan becik lono sapa ahad walai sirona lan aja sampe ngetokno sapa ahad bingung ing sira kabeh ahad dan bingung maksudnya kena bojo ning kota hati-hati sampai konangan raja-raja sing dolen konyongkone keadaannya masih sama innarum lan yang soleh rawan iku sah jadi wong soleh malah dia ora rawan lugu Pak saiki wong soleh iki pinter-pinter pinter boleh dunia, jadi rapati soleh bang. Ini non soleh udah ruang, ini kan non soleh nopo, gak ruang, rapati dunia. Innalum saat ini para rojo iyat barulan iyat darulang menang, nonang tok sopo rojo lan tak balani aliku mengatasi sirokabe. Yarjumu mongko bakal balang atau bakal ngerajam sopo rojo tak balani kong sirokabe. Yang suruh kita bakal ngerajam sopo rojo tak balani kong sirokabe bila iklan rajam. Alu itu kum balik nang sapa rasul tak balani kum ing sira kabeh dibalekno kimilatihim ing dalam agamane rasul tak balani. Lan nek nganti dibalekno walan tusik ulang ora bakal bisa sira kabeh ikan nalikane mangkono. Input tum lamun bali sira kabeh kimilatihim dalam agamane rasul kowe ora bisa abadan ing dalam selawase lawas. Abadan ing dalam selawase napa? Boleh kalau terang lagi, jadi masalah asal berkasih itu rata-rata tiang itu meyakini tak ini daerah Syria, wilayah Ashabul Kahfi sama daerah itu nama Syria, tapi itu tidak musmalah, tidak musmalah. Kalau baca cerita hukum perkebun ya, ada dua ketentuan masalah ngadepi raja atau penguasa yang zalim dan Anda tidak mampu menandingi, mesti lemah. Inti dia itu hijrah. Terus Ashabul Kahfi ketika dipaksa yang berlolo, itu mutus nama hijrah. Itu fakwu ilal kahfi yang syirlakum rabbukum ya rahman. Itu sama dengan Rasulullah ketika para sahabat ngadepi kafir Mekah dan Imbang, terus memutuskan sahabat-sahabat yang hijrah kemudian kabar. Jadi kalau kita dari segi hukum, ini kok ansal. Begitu juga tak berisnya wonten usia. Masalah jika kamu di mana-mana maksiat atau ada maksiat itu boleh Islam sebagaimana yang dilakukan Ashabul Kahfi.
Jadi pada kue kecekel terus mengikuti milah mereka, keadaan mereka, walan untuk peliku dan nopo akan. Kalau buat perlu cerita yang berbau-bau kalau nanti tulis nih ngomong nanti rakopok, nanti jadi cek rakopok. Pulau nyuwun, jenengan ngaji pulau ngaji kalian kita. Niru asal bulgaru, niru kesatriaan. Coba niru perkara omah orang apa? Soal asal bulgaru itu taruhannya nyawa, berjuang demi tahu. Taruhannya nyawa berjuang demi tahu. Terus bersimpul nomor bul jogo omah ben boten. Cara pulau nggak pasti kerja ini kan? Jadi cara pulau mergani para pejuang tiru perilaku. Wani mati demi agama, wani ninggal anak keluarga demi apa? Buatan masalah-masalah yang berbau buatan. Ya, kan, mau nulis orang bisa, tapi ampun berlebih. Ini penting mengatakan karena nanti yang ditiru Rasulullah, yang disyariatkan Rasulullah, itu juga hal-hal yang menyangkut tauhid. Terus kalau mau tahu ini hadis sokai. Yusiku ayakuna khairu malil muslimin gunamun yatba'u biya sya'fal jibal wa mawaki al-qadri yafiru fi dinihi minal fitan. Nanti di akhir zaman itu saya khawatir ada satu zaman yang sebaiknya orang itu hidup di lereng-lereng gunung mau bawa wedhus siji ta loro mau demi menghindari fitnah. Itu jadi gambaran dengan Nabi. Tentu kalau sekarang ditiru bukan mungkin. Jadi orang soleh, misalnya ulang yang India kayak maksiat, terus yang gunung bawa wedhus loro. Gak ada wedhus loro, nama tiga nak ngelak di mobil susunya di keras. Kon harus ya disembelih. Nah tapi nak ada anak gitu, semangat godong dan sebagainya. Mau yakir rugi dini minal fitan, ini. Semangatnya namun tunggal yakir rugi dini minal fitan. Yang penting agama atau akidah itu diselamat. Buat ini kalau cerita cara menyimpulkan Rasulullah misalnya tentang ashabul kahfi. Terus Imam Ghazali dawuhnya, jika kamu itu ulama dan Islam maka haram. Atau tidak ulama Islam tapi akidahnya belum kuat juga nopo haram. Karena nanti Anda akan mempraktekkan Islam secara subjektif, secara sepihak. Ternyata ini kalau sudah tentu dan ini saya lakukan. Dan semua ulama juga melakukan ini. Alaikum bibitar wasiar, kamu dalam ngadepi orang banyak itu punya baju dalam dan punya baju luar disebut bitar kalian apa? Syiar. Misalnya gini, ini contoh paling gampang. Saya tambahan seorang kiai punya uang di bank 2 juta atau 1 juta atau punya beras 10 kilo, pokoknya kiai mampu. Maksudnya hari ini Anda ada kelaparan. Terus di adat kampung itu ada fakir miskin yatim gitu, punya cara selamatan, mau hitung dina di bapak atau apa. Miskin sekali, kita tahu dia itu miskin. Ngundang orang 50, kira-kira yang saya 1 juta. Karena saya ini kiainya, tentu bisa ngomong 10.000, berapa bisa. Kita juga dapat berkah. Kira-kira nilainya 20. Ini rumah tenang gitu. Yang biasanya yang ini benar-benar tersesat di jalan yang terang. Sampai tersesat di jalan yang apa? Selama ini hukum sosial kita, nak diundang mau melarat itu kok. Alasannya nak diundang melarat sakit. Maka kita ada. Selama ini saya juga datang, asal saya nggak ada itu. Nah, lalu saya sering bilang ke santri-santri saya, termasuk saya bilang di sini. Menurut aturan agama, itu yang kaya bersedekah sama yang miskin. Sehingga lucu sekali dalam pandangan Tuhan, nak gue nomor berkat sama merasa salah. Bagaimana mungkin Anda yang lebih kaya menerima sedekah dari yang lebih? Ini bukan urusan tahlilan hukum tahlil, bukan urusan hitungan debat atau apa. Ini urusan sosialnya. Menurut aturan agama, yang juga ngegei itu marah. Tapi ini ada satu kejadian sosial di mana orang marah duwe gawe, yang juga bioenergilah yang nopo contoh marah. Paham ya? Nah ini sampai harus punya dua ilmu. Ilmu sosial adalah kita harus datang dan menerima berkat itu, karena kalau nggak diterima ya sakit betul. Bagi yang nanti dia sakit. Tapi sampai sebagai orang yang waras secara agama harus berhitung utang. Harus berhitung apa? Jadi misalnya kalau nilainya 30.000, mau kapan-kapan anaknya pakai itu dalam bulan. Memang harus jangan ekstrim. Misalnya kalau hari itu kamu kasih mungkin tersinggung. Tapi sampai harus berhitung utang. Entah 1 bulan ke depan, entah
tengah bulan ke depan. Pokoknya kalau ada momentum tepat harus kamu kasih 30.000 senilai berkat yang kamu. Sehingga sunnahnya Tuhan bahwa yang sudah ngasih wong larat masih ya. Ojo kowe jadi wong suka sing juga karena dia ini agak berpisah. Untuk berbang murah rokokan belakang damai itu ngawur kitab gitu. Karena nggak ada ajaran agama wong larat konsultasi wong suga yang wong suga yang sedekah. Itu harus kamu meskipun kamu punya seni cara mengkasihkan. Paham ya? Merasakan nggak pengen bisa. Amerika terus melakukan. Ini jenis alaikum bisa masih. Ini harus sampai pegang. Ini agama. Itu dulu gitu. Rasulullah itu gitu. Rasulullah kalau dikasih orang lebih miskin, jatuh. Ya Nabi nggak langsung balas tapi jatuh. Sampai Nabi itu punya kendalanya. Arti ini hilang gada, arti ini hilang gada. Sama istri. Jadi disebut Quran wa idza qayyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw jika kamu dikasih kehormatan dari orang lain maka balaslah yang lebih baik atau setidaknya itu tidak hanya masalah salam, masalah harta, masalah sosial juga. Mau coba biasa niat, kamu sih jika ini juga mikir kawan-kawan itu gede seperti itu juga dinurani. Coba ya, sama juga kan. Kurang setengah juga, misalnya duit gawe, tak 5 juta lagi kosong. Komena wong larat, duit gawe, tak 2 juta. Tapi kalau semua orang berpikir kayak saya, wong 40 yang diundang, merosot diundang kafe, 20.000, suatu saat balik, itu suatu saat yokim. Nanti yang waras kita ini balik, atau berbuka. Tapi kalau yang waras semua, itu suatu saat, bang. Saya berharap yang ngaji di sini jadi wong firman. Mergo ajaran Nabi wong juga nek gak kau wong larat. Ora kok wong larat nek gak kau ini bukan. Ini bukan urusan sok suci, tapi ini aturan agama. Cuma kayak ora sok suci langsung balen niku ekstrem. Napa-napa? Ekstrem tidak baik. Tapi harus praktek. Makanya saya ini kalau kita habis dinikmat, saya senang sekali. Dengan perilaku saya syukur sama Allah, gak jadi mungkin gak itu syukur. Itu cerita sampai tahu, kemudian ada pergudaan, duduk-duduk perkara tak cerita. Ya Dewi, mau saya yang mati itu bapaknya, anaknya loro yatim kan, bapaknya lagi bermati. Tapi ada kita misalnya orang itu ini bukan urusan tahlilannya, ini bukan mulai urusan tahlilan. Bapak bermati, ada acara tujuan, kita dikasih berkah. Nah, dia ini di sana. Padahal jelasnya ada yatim juga, ada yatim dua. Melarat, uang melarat itu tak dulu yang melarat kafe, bahaya melarat mertuanya kita melarat kolektif. Nah menurut saya nggak harus mengembalikan itu yang duitnya larat, Pak. Ini tidak kena kitab gitu. Misalnya, wah, kami melarat lo seru tinggal ribu, nah itu tidak apa-apa kalau melaratnya dia lebih nomor, lebih nomor. Dan itu ya banyak juga lebih duit. Tapi serem itu orang tinggal nomor, serem. Tapi kalau yang enggak harus dihitung. Makanya dulu ketika saya masih mau musyawarah fikih, masih belum pensiun, saya masih di rumah musyawarah fikih, itu ada pertanyaan. Ini rumah nontonan, biasa niat itu sama. Kira-kira itu apa sih kena hisab? Mereka dikata goreng awam, jadi awam harus bebas. Hitung dinane mayit, ono yatim itu sing umur 15 tahun turun balik. Terus gue diundang. Jika imanan, itu hukumnya halal tau. Sebagian kiai yang biasa undangan, itu halal sudah diadat. Yang kiai ekstrim, haram itu termasuk innal ladzina yaquluna amwalal yatama apa? Zulman. Ini kudunane cahaya aten. Umpama ora mbok pangan kuwe lumayan ono tak juta gitu akan ada tuku. Gara-gara digodakan. Walau bingung terang. Kalau termasuk sebenarnya orang yang suaranya didengar itu ngobrol beda kan cuma masuk akal. Andai kan tidak ada acara undangan kan ada uang 2 juta yang masih dan itu bisa tunggu saya teh buku-buku seragam ini gara-gara apa undangan. Nah, misalnya kita kan mana atau prosedurnya nggak dimurani pak, ini gitu dong. Padahal harta itu sudah milik anak yatim ketika bapaknya mati,
Cara hukum wirota kan otomatis intikal miliknya apa? Nah itu makanya saya minta supaya sama terlibat dari kita. Itu mutlak. Keputusan musyawarah itu menjawab hukum formal saja. Memang selama ini di akam itu bahwa keputusan NU maupun di dunia itu ada keputusannya. Tidak apa-apa karena hukum ada. Tapi itu hanya hukum formal. Tapi hukum semua diri kesuan pengeran tetap warna hitam. Paham ya? Jadi sama itu mutlak. Bersama menerapkan proses itu jadi kesempatan tobat. Jadi kesempatan tobat. Itu mutlak. Karena aturan pengiran yang ngelola dunia saya, aku ibu juga kalian takdir. Hendaknya menahan diri. Karena awam karena warnya ibu butuh kalian. Lagi nak sing fakiran oleh kalian pun. Bil ma'ruf itu ya ada etikanya. Itu sebab selalu yata mahatta tidak balun. Kain anak tum menembuskan fatwa wilayah. Amalan takut isrofa wa bidaran ayat. Mangkana warnya kalian takdir. Mangkana fakiran kalian pun. Jadi sekarang kita ini kudu ngitung. Nah ini namanya besar wasiat. Eling-eling terus pulang itu. Nah itu yang termasuk uzlah kata Rasulullah. Seorang ulama atau siapa saja yang mempraktekkan itu juga termasuk nomor uzlah. Jadi kita badan kita ada rumah anak kata Rasulullah. Badannya fisiknya bersama manusia. Wa arwahu ma'allah. Wa filawatin wa qulubuhum ma'allah. Jadi kita ulama ini fisiknya bersama manusia, tapi hati mereka bersama Tuhan. Jadi kita lihat juga undangan kalau saya yakin. Secara fisik aku yang melek mangan, karena umumnya orang kalau diundang ya ikut mangan. Tapi roh kita, hati kita nggak butuh hukum pengiran. Masuk mangan dunia saya yakin tahu, kok banget, tetap saya tengah bang, kok padahal mau orang undangan, kira-kira orang duit orang kita interaksi. Itu ini ya. Jadi misalnya uang waras kafe itu tetap nak kalau pulang yang saya kan lumayan. Saya asing waras loro membalik kita. Saya ulang tuan. Memang tidak harus ekstrim, tapi saya minta tetap itu nopo. Itu solusi kalau tengah-tengah. Ya tidak bersidik-sidik tapi ono roy pengiran tapi cepat gitu sampai kita berdua ancaman innalladzi ayatuna wala jama. Firman innama yaquluna bi budunihim. Saya seorang roh. Selama ini kita kan alasannya, tapi ibu ikhlas. Cara karo sekali wong mati, dunyane intikal ning anak ning bojo sesuai bagian masing-masing. Nak duwe anak itu bojo mau dilihat seperdelapan. Ya, walaupun takrubu mimma taraktum illam yakul lakum fa in kana lakum waladun falahun nasumuno mimma. Berarti bojo sebagai ayat mau melihat seperdelapan dari A. Berarti kalau dia nggak undangan, kalau betul dia ikhlas, ini seperdelapan itu jumlahnya berapa dan benar-benar yang dipakai hanya ibu. Tapi orang-orang yang Jawa di Tinggo kan beranjangan semua. Itu coba panan, bukan paham itu coba panan. Paham ya? Nah itu saya minta sampeyan kudu nurani untuk menembak. Cuma dengan cara yang tidak ekstrim, yang tidak menyinggung. Minimal sama niat lakoni walidah itu tidak liatin pahayu bi ahsana minha urut. Itu hebatnya syariat Islam. Jadi hukum sosial itu dari utang. Jika kamu diberi penghormatan, entah itu salam, entah penghormatan, entah materi, lalu kita pahayu bi ahsana minha. Balaslah yang seimbang. Urut 2 atau minimal. Paham? Ojo mau nanti kayak uang tenang, jodoh, apalagi yang nanti itu saya yakin, Lalu ya termasuk Islam, terus itu juga termasuk apa? Sehingga ini ibarat yang kita Islam suatu saat bareng ulama-ulama Liberanan Islam, sudah ada ulama yang ngajar, terus dia dengar kasih, kamu enak-enakan ingat saya, tapi kamu meninggalkan hamba-hamba saya tanpa pembimbing. Sehingga ulama-ulama mewajibkan harus mengajar. Tapi tetap usia. Jadi misalnya saya tetap ngajar, tapi hati saya tetap nomor. Hanya udah begini ya, kalau saya punya umat banyak, terus tak menen. Ingat kayak acara wali songo, terus beli hitamnya kan itu akeh. Nanti kepanitiaannya yang mafi anak. Paham. Kalau saya begitu berarti saya ada usaha, karena sampai tak materikan. Saya loh ya, ada bakat kiai lain saya. Dengan begitu kan saya mematerikan sampai
Dari ngaji lunak kemudian jadi investasi kan gitu. Tapi saya kalau ulama tetap udah. Udah ngaji saya itu mereka ikhlas. Ya ada bisa dimaterikan ya biasa. Itu namanya pakai mental ulama. Jadi kita pakai ulama. Ininya tetaplah atalukum alih ajro, atalukum alih imam. Bahwa ini tidak perlu jadi uang. Tapi ya berat memang harus dilatih. Nanti kalau pernah kenal Rogen, mereka ada juga, paham ya? Kenal menarik. Jadi saya kenal Rogen itu orang kok perkara Rogen Abid Goten. Nggak ada potensi jadi uang. Artinya kan tingkat ikhlasnya relatif gampang gitu, paham ya? Paham ya? Jadi nak sampai kepengen ikhlas, monggo ganjaran itu. Dijamin enggak ada prospeknya, enggak ada. Nah itu harus begitu, harus dilatih. Mereka ciri utama Nabi itu kita dulu Mursalin. Dan surat Yasin. Mursalin itu jelas kita dulu malah talukum. Jadi ciri utama Rasul itu orang yang nggak minta-minta upah, nggak minta-minta kompen. Itu di Quran diulang kalau kadang tidak lah talukum ahli ajro, kadang talukum ahli imam. Itu ulama harus gitu. Kalau organisasi nggak ada uang tidak jalan. Kita pura-pura seakan-akan butuh. Tapi kita butuh tenang juga ulama butuh dong. Jadi kita, nah itu ya termasuk usaha, itu ya termasuk apa? Pak Menem, jadi makna usaha itu luar biasa. Jadi saya punya contoh banyak. Dulu Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar itu kalau nanti cerita tentang begitu, Nabi Muhammad ini, terusnya ini. Di Quran itu orang-orang baik itu yang digunakan amalan billahi wan nahar, terus sirroh, wah. Itu dulu Sayyidina Ali itu nak meraktekno manual. Jadi beliau kalau punya uang 4 dinar, 4 nomor, dinar. Jika uang sirah, terus jika noneh naharon, jika noneh alamiatan, jika noneh lailan. Jadi samping manual di sini nanti nak dijual, nak sudah itu manual. Ada yang dikasihkan orang secara jaron. Karena kalau orang alim tidak pernah sedekah secara jaron untuk dikira masjid. Jadi gak gawe sunnah yang baik. Makanya ditunjuk sedekah di panik imam. Tapi kalau kue sudah pas lalu di syuting mata, di syuting wong terus, jangan-jangan dia melani kudu ono sirah. Kue nak sudah pas rinan kok kadang wong kelaparan bumi, jadi ono bumi, ono itu signal sampai pakar. Ikut alladzi dan itu nama lalu bila di mana hari sirah, wala. Itu sampai signal manual. Nah itu yang dibuat dari cerita ini adalah cerita Rasulullah. Itu saya baca itu sampai nangis. Ada orang Yahudi di pinggir pasar Madinah. Itu kegiatannya misoi Muhammad. Gue tidak bisa. Ini udah dengar ini Muhammad. Wong kok ngaku nabi tenang ya mustahil tidak. Wong picak marah, senengan jalur-jalur. Dan itu nabi itu kalau pagi itu dua istiqomah itu bawa kurma sendiri. Gak ada sahabat yang tahu itu dikasih. Dia tidak dikasihkan. Terus walhasil ini cerita walhasil suatu saat Rasulullah itu wafat pesan tengah Abu Bakar. Ya Abu Bakar, saya ini punya amal diri yang nggak ada orang tahu, satu pun nggak ada orang yang tahu. Tapi karena saya mau wafat, kamu tak kasih tahu. Saya ini punya istiqomah, ngekei makan. Wong ya, mungkin bisa ya aku terus dipikir apa? Itu orang saya. Jadi bisa pak. Tapi Abu Bakar, ini contoh sirone. Tapi Abu Bakar dilakon, dikasih kurma. Terus si Yahudi ini tanya, kamu siapa? Abu Bakar, ya saya biasa ngasih kurma kamu, enggak. Dulu tanahnya Tuhan sudah kayak kamu. Ini cerita, dulu itu tanahnya sudah kayak kamu. Barang setelah diceritain, terus kata Abu Bakar, yang ngasih kamu, itu orang yang bernama Muhammad. Yang menurut saya Rasul, itu orang Yahudi yang memuah bisa jadi. Ternyata orang yang sama ini salih terus, itu orang yang paling berjasa tiap hari ngasih apa? Mana? Dia itu iman. Itu baru-baru amal toko. Dan itu Abu Bakar itu. Abu Bakar itu ada seorang janda ketika dia jadi khalifah itu permanen tiap hari apa kira-kira gajinya habis itu diantarkan. Ya dia macam preman, macam awam. Walhasil suatu saat akhirnya tiga ini tahu bahwa itu Abu Bakar terus ungkap ya. Setelah itu Abu Bakar mengutus-utusan. Suatu saat Sayyidina Umar jadi khalifah mau niru Abu Bakar. Tanya sama janda itu yang ada awam. Menurut kamu khalifah yang ini gimana?
Oh, kalau bagi mau pedit, kamu ngurusi rondo, kamu ngurusi kaum nopo untuk dilatih di pengiran. Ya maksudnya padahal ya umat ya, yang bisa rumah. Ya menonton bang, mungkin gara ngertok. Iya, tapi kalau pagi dia orang ini ki, maksudnya kelakuannya orang ini ki. Saya di Umar pulang, dia bawa gandum dikasih. Bang, Khalifah itu nggak terlibat saya, dia minta yang ngata, badan saya urusannya nggak. Iya, tapi dia kelakuannya begitu kayak Abu Bakar. Sesuai takut. Itu sampai berbulan-bulan berhari-hari Umar itu masa awam yang rumah rodo yang kemelek itu Bapak. Itu ya tidak tahu kan ini contoh. Jadi siapa ulama dulu itu mengemas amal itu mulai cara firman sampai cara nama Allah. Jika pengamal menjadi wong muslim bareng. Enggak apa nyerama yatim piatu yang dari nona pengajian di Pulau Bangam. Nah, kalau wong tiga itu wong akeh ora pati seneng. Ora pati napa? Tapi tentang adat itu ya keliru. Mulai hari itu dibidang, baik. Kalau adat mono, kalau ngelakoni tapi hati mau coba. Kamu punya cara sendiri tentang sodako yang khasnya ulama, khasnya orang-orang itu. Kalau nggak rusak, kamu bisa rusak. Kalau ikut tren semua bisa. Disebut Quran apa walau kita al-haqqu ahwa'u lafaz dari samawati wal ardi wa man. Andai kan kebenaran itu anut seleranya orang banyak, pasti dunia ini. Kalau pernah di diskusi ini, rumah teman ini, poso-poso rumah teman. Misalnya gini, ada si A itu terkenal wali, doanya mas. Terus kemudian si A terkenal sangat, terkenal sini. Ya dia kalau sama tamu sini, sama orang minta doa di sini. Tak pernah ditanya, itu sirinya apa? Ya sirinya walinya Bilal Edan. Nah wali kata tuh nggak, jadi wali Edan, wali goblok. Itu begini logikanya gampang. Masyarakat kebanyakan, nah ono wong terkenal dungane mandi. Itu misalnya tinggal di SPBU dungane, tapi di pabrik dungane. Apa itu kepentingan materi ini bisa apa? Kalau si wali ini nuruti, berarti wali ini terjebak masalah materi. Kewalian dia tentang urusan kesalahan amal sekarang di materi. Berapa kali nak orang mandi, boleh ngobrol, boleh apa? Nah, kalau wali ini wali betul ilah dan irsyadul khalqi ila wa ngajak wong ning pangeran tetap dia tetap sini misalnya saya ingin saya tapi dulu kalau dengan apa cari tambah lari ya dia harus berani ngomong sih wah nanti aku pinter jenengan urusan laris no SDG pinter kok ngomong sholat di sebuah di sepuluh dia harus berani ngomong sih meskipun akhirnya orang ini kecewa karena nggak dituruti di dunia. Tapi dunia itu ono rahmatan lil alamin. Nak pancen iki ono wali-wali sing tetep konsisten hanya membicarakan urusan akhir. Nak nganti wali iki katut bakat dunia berarti sentek. Dunia ora dipatok. Mergo kabeh katut masalah nopo? Memang sebaiknya jangan dituruti. Kalau berkali-kali dibilang rahmatan nopo. Ini perlu tetap jamuan. Gusti Pangestu niku supporter laris mungkin pulau bedakan di rumah santri zaman pulau bedakan. Wah ini bener-bener pulau. Jadi cuma pulau bagian di mana orang mandi. Nah kalau anak bagus malah mati. Tahu? Enggak ini biar sampean tahu. Karena orang awam itu lucu. Ini yang pernah kejadian nyata. Saudara-saudara kaya di era Abdul Qadir Jilani itu ya banyak yang suami Abdul Qadir minta doa supaya dagangannya tambah. Abdul Qadir marah-marah. Pulang termasuk habis. Abdul Qadir malah bujuk. Mamus. Wailah sial tuh. Kalau Jawa jancok. Aku jadi wali. Perkara ini dunia tak kalah pentol. Dan saya kalau jadi wali malah keluarai caranya seneng dunia. Wong dunia aku tak tolak pentol. Malah wali itu dunia ada gue. Utak tem bener lagi. Mati-mati. Kan lucu kan. Orang jadi wali itu kan karena meninggalkan dunia. Atau kan tuh. Barang jadi wali, dungane mandi, wong mau jalan tuh, mau supaya dunyane tambah akeh. Terus hubungannya opo, korelasinya opo. Kan nggak sambung kan? Nanti dari Abdul Qadir, wah aku jadi wali, perkara nggak seneng dulu. Barang kita jadi wali, gue kondongan, atau ben gue tambah tuh. Utang kan belum dapat. Anak bil maghrib, anta bil maghrib, podo kalau aku neng pol kulon, aku neng pol wetan. Lah aku bocah ngitan. Nah, tapi sampai catat. Abdul Qadir jenis begini itu justru rahmatan lil alamin. Karena kalau masih ada orang soleh kayak Abdul Qadir, Allah menuruno azab, pikir-pikir, betul dia ngomong soleh. Padahal nak rawat azab, sing untung ya wong akeh. Paham ya? Jadi pilihannya begitu tetap rahmatan
Ya. Paham ya? Meskipun ketanya sih, paham ya? Tapi tetap rahmatan. Ya. Tapi misalnya satu kafir kok katut, ya satu mana pun tambah suka, tambah beli baju. Ya berarti dia katut. Katut senang dunia, karena dia nganggap dunia itu prospek. Paham ya? Ini memang sulit, tapi terus pulau terang. Saya sebagai ulama tetap. Karena saya ini penting, sangat penting. Lalu kalau sering cerita tengah sini, saya ini berkali-kali melepas yang bagi hati. Biasanya nanti cerita tentang kaya orang nekat. Nekat itu yang patang pulau semua melaratkan. Itu kalau nekat, yang patang pulau semua melarat. Jadi orang ngaji ini, gue makan begini saya kamilah, tapi belum orang ngomong. Kalau nak ngelepas ya, ini bagi hati. Hati ini ibadah. Ibadah dua itu ngaji. Nggak tolong pulau nopo. Ya, artinya ngaji beribadah, entah. Dan jenengan melarat sabar di sami ganjaran di sami galan hati. Jenengan nopo bodoh dari jenengan di pulau sebagai wong alim ini rapati ikhlas, rapati itu duit prospek. Tapi pulau sabar di sabar wong alim dimulai ini kira. Sabar jenengan nanti terus melarat ini di sami galan hati. Ngaji mengatur biar noeter. Karena kalau saya nuruti seleranya orang haji saja, itu tidak rahmatan orang lain. Apalagi kalau muji-muji berlebihan ke haji, masya Allah, oleh salah ujian bilang, muji yang haji, masa orang bareng-bareng, patang pulau sama ngenes kafe berkurang kelar nopo, orang kelar nopo. Ya kalau nak jalan dia biasa mau tenang. Mau nabi ini bersaing munajat. Jadi nabi Dawo, apa sih mabrur, oleh salah ujian bilang, haji ini mabrur, walau sesuatu. Tapi nabi Dawo mangkola dari Allah tidak kolal. Cuma haji ini tentang value BRI, ya tentang value BRI, namun apa sih ngobrol mereka lalu jauh-jauh hilang. Tapi tak jamin nabi dijawab mangkola dari Allah. Tapi kita tentang orang beri kafe, kita dari Allah, kita kolar, mau berdosa, wah dapat. Tapi yang muni cocok kiri kafe, wah udah wah. Yang muni cocok itu yang buatan apa? Cocok. Ya tapi gini kok wow, timbang nuruti selerane tiyang sitok, nggih. Nggih, timbang nuruti selerane tiyang sitok atau nuruti selerane tiyang napa? Disebut walawit tabal haqu ahwa'um. Napa? Walawit tabal haqu ahwa'um la fasadati samawati wal ardu wa man. Kalau terus lagi. Wal yatalat wala yusiron nabikum wala yusironna wal yatalat wala yusiron nabikum ahada. Innahum iyadharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idzan. Wa kadzalika lan iku mengkono-mengkono kabeh kama ba'atnahum kaya oleh ngutus ingsun ing wong akeh. Aktarna. Ngetokno ingsun. Atlakna tegese ngetokno ingsun alihi mengatasi wong akeh kaum mahum ing kaume ashabal kahfi wal mukminina lan pira-pira wong mukmin mereka tak ketokno liya'lamu supaya ngerti sapa wong akeh ai kaum tegese ngerti sapa kaum wong akeh ana wa dawuh sak temene janjine Allah taala bil ba'si lan anane tangi sangka kubur iku hakun iku janji sing hak. Bitori ki anal qadira kelawan dalan tak temene zat sing mampu. Zat sing kuwasa ala inamatihim ing atase nurono ashabal kahfi. Diturono almuddata ing mangsa atau wilata ingkang adoh. Wa ibqaihim lan kuwasa netepno ashabul kahfi ala alihim ing atase keadaane ashabul kahfi. Bila godain kelawan tanpa pakanan iku qadirun zat sing kuwasa ala ihya'il mauta ing atase nguripno wong-wong sing mati. Wa ana sa'atalan sak temene kiamat ularo ibarana kemaman mujud sakka tegese ana kemaman mujud dia ing dalam kiamat. Idyatana zauna nalikane padha pertentangan sapa kabeh. Utawi dawuh itu makmulun dadi makmul li akarna kedhe dawuh akar. Ya tanah zauna tegese padha bentrok sapa mukminun lan kafirun ail mukminun tegese pira-pira mukmin wal kufar lan pira-pira wong kafir. Benahum antarane ashabul kahfi utawa benahum antarane mukminin lan kafir. Amrohum ing perkarane ashabul kahfi.
Maknane amrul fityati tegese urusan can nom-nom gini wa ashabul kahfi fil bina ing dalem bangun haulahum ana ing sekelilinge ashabul kahfi. Faqalu mongko padha ngucap sapa kufarin kufaru tegese pira-pira wong kafir. Ubnu alaihim bunyana. Ubnu gawe sira kabeh alaihim ing atase ashabul kahfi haulahum tegese sekelilinge ashabul kahfi. Bunyanan ing bangunan. Yasturuhum kang iso nutupi apa bunyan hum ing ashabul kahfi. Rabbuhum a'lamu bihim. Rabbuhum te pangerane wong akeh utawa pangerane kabeh ku alamu zat sing pirsa utawa sing pirsa bihim lan masalah ashabul. Kala ngucap sapa alladzina wong akeh gola kang menang sapa alladzina ala amrihim ing atase perkarane ashabul kahfi. Amril fityati tegese perkarane ashabul kahfi wa hum iku al-mukminuna pira-pira mukmin. Lanat takidan na alaihi masjidah. Yaktine bakal ngalap ingsun alaihi ngatasi ashabul kahfi maknane kala hum tegese ngisi kelilingi ashabul kahfi ta'alat masjidan ing masjid. Yusola kang kena dinggo salat apa fihi ing dalam masjid. Waku ilalan den lampayo apa dari kamu kono-kono binaul masjid ala babil kahfi ing atase ngarepe gunung. Ala babil kahfi ing atase ngarepe napa? Saya kuluna bakal padha ngucap sapa wong akeh ilmu tanazihuna tegese wong sing pertentangan kabeh di adatil kityati. Ing dalem jumlahe ashabul kahfi. Di zamanin Nabi ing dalem zamane Kanjeng Nabi. Ayakulu tegese ngucap sapa dulu sebagian wong akeh. Mulai ngucap nih. Rumute ashabul kahfi salah satu niku telu. Rabihum te kang ngaping papate ukal buhum iku asune ashabul kahfi. Ini disebut kitmir. Wayakulu lan padha ngucap sapa sebagian ba'dun sebagiane wong akeh. Khamsatun. Utawi jumlahe atu iku 5. Sadijum kang utahe ngaping 6 ashabul kahfi ukal buhum iku asune ashabul kahfi. Wal qaulani utai pendapat loro nasli nasoro nasrona kedue nasroni. Mereka komentar nak jumlahi ashabul kahfi ku 3, sebagian darani 5. Rajman mau kelawan nebak-nebak bilhoi iklan barang sing ora ketok. Manane donan tegese nebak-nebak atau nyongko bilhoi berarti dalam barang sing ora ketok, ora transparan andum saking wong akeh. Wa ta iki rajul bali lal qauleni wa wa ti arrafmu bilhoi. Mau nebak-nebak tok iku rajul bali lal qauleni maring pendapat loro ma'an kalian. Wanasku tenasapi rasmanu alal maf'ulillah ngatasi maf'ulah. Eli donihim tegese korona nyangkane wong akeh dari kaya mengkono-mengkono 5 lan 3 lan 5. Waya kono lan padha ngucap sapa al mukminun ail mukminun ngucap sab'atun utai jumlah ashabul kahfi ku 7. Wa taminhum ta kakampeng 8 niku kalbuhum asuni ashabul kahfi. Al jumlah tu te jumlah nang mubtada'i sing mubtada wa khabari lan khabari mubtada sifatu sab'a dari sifate lapat sama. Ziyadatil wawi lan tambahe wawi. Wakila lan didawono utawi sifat ku tak kidun tauhid. Wa dilalatun lan nunjukno ala lusuki sifate ngatasé tetepe sifat utawa netepe sifat utawa pertemuane sifat bil mausufi lan mausuf. Wa wasful awalaini utawi nyifati barang loro, rupa-rupane salah satu lan khamsatun. Nggih, disifati birrasmi kan tebak-tebakan. Duna salisi ora kok sing ketiga, rupa-rupane sab'atu wa taminuhum kalbuhum. Iku dalilun ku dalil ala annahu ing atase sak temene kaul salih. Iku marbiun ku kaul sing diridani, wa sahihun lan kaul sing sahih. Kul ngucap sira Muhammad Rabbi a'lamu bi iddatihi. Rabbi te pengiran ingsun a'lamu bidat sing luwih pirsa bi iddatihim kelawan jumlahe ashabul kahfi. Maya alamuhum ora mirtani hum ing ashabul kahfi sapa ila qalilun kecuali sithik. Dadi ngaten iki, ora ana sing roh jumlah ashabul kahfi kecuali wong sithik. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas. Ana minal qalil Ibnu Abbas. Ini sangi bedene. Ana uta ingsun minal qalil sing ngatake wong sing sithik sing roh niku maksud. Lan dadi ulama sing beda. Sing roh mok sithik. Lah iya aku termasuk wong sithik sing roh iku. Orang ulama ora pede ora pati ulama. Ulama iku napa? Pede itu perjalanan ulama era pede liyane malah buyute napa? Menurut Ibnu Abbas. Sing roh wong sithik. Dari Ibnu Abbas, saya aku termasuk wong apa? Sithik sing roh. Terus wa dzikruhum wa zakara lan nyebut sapa Ibnu Abbas, oleh nyebut ngene, hum te jumlah ashabul kahfi itu sab'atun wa ana itu. Pala tu mari mongko aja berdebat sira jadi tegese berdebat sira ing dalam masalah ashabul kahfi. Dan iki ilamiroan kecuali mau debat zahiran kok mau zahirin kok.
Bima lan perkara anjala kang tumurun apa male kae ngatasé sira. Wala tastafilan aja jaluk fatwa sira fihi ing dalem masale ashabul kahfi. Tatlub tegese golek sira al-fatya atau al-futya ing fatwa minhum saking ahli kitab. Min ahli kitab itu sing ahli kitab ayil Yahudi tegese wong Yahudi. Ki aja jaluk takok ahadan ing wong suci, ahadan ing wong suci. Mun iki kula terangno. Mana sing pikir krungu boten apa-apa barang ra wajib. Nggih tenang wae. Kula terangno nggih kula terusaken. Dados masalah ashabul kahfi. Niku terkait kalian dala ilmu nubuwah. Kula baleni malih. Jadi barang-barang sing wis kliwat, kados ceritane Sayyidah Maryam, ceritane Nabi Isa, ashabul kahfi, termasuk cerita tentang Nabi Zulkar. Itu ceritanya semua itu zaman itu settingnya itu setting dala ilmu nubuwah. Karena barang sing wis kliwat iku ora iso disetting ulang. Jadi kalau cerita detail itu harus tahu dan itu yang tahu hanya para nabi. Jadi sebenarnya Quran ini tidak mau cerita Ashabul Kahfi itu boten. Tapi karena Rasulullah itu ditanya tentang Ashabul Kahfi dan ahli kitab menjadikan itu termasuk dalailin nubuwah. Anak Muhammad itu nabi tenan ya roh napa cerita. Terus akhirnya Allah nyeritani kanjeng Nabi tentang Ashabul. Sehingga cara ahli usul fikih tidak ada jaminan kalau cerita orang-orang soleh dulu itu menjadi syariat yang syariatnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham gini ki rungokno tenan iki. Jadi sampean ndak bisa misalnya berdalih wong aku saiki ngadepi zaman ra kuat, aku tak uzlah niru ashabul itu ndak bisa. Sampean dhulik ning guwa bariku nggawa asu. Paham ya? Supaya persis ngajak wong itu. Wis ada tenan mati tenan. Malah mirip kaya asune malah repot. Malah karu-karuan. Karena tidak ada jaminan cerita-cerita itu menjadi syariatnya kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini geleng-geleng. Karena syariatnya Nabi wong alim haram uzlah lan wajib mulang. Paham ya wajib napa? Mulang. Karena Nabi Muhammad niku donga niku dawuh Kanjeng Nabi, aku mulang ngene iki mergo dawuhe Nabi Ibrahim. Ana min da'awati Ibrahim. Aku pinter mulang ngene iki iku mergo barokahe dongane Nabi sinten? Ini ku Nabi Ibrahim donga, Rabbana wab'ath fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakki. Ya Allah, anak turunku kudu wonten tiyang sing dadi rasul. Ciri utama rasul napa? Yatlu alaihim. Alaihim ana wong akeh sing gelem macakno pada orang banyak, macakno ayatika ing ayat-ayat jeneng. Jadi nak ngono dadi wong pinter, dadi kiai haram uzlah. Krana mulang fardu ain. Mulang fardu napa? Ain. Mergo yatlu alaihim ayat. Wa yu'allimuhumul kitab. Sebab itu cerita Ashabul Kahfi masalah delik nang gua itu tidak jadi syariat. Itu cerita masa lalu karena syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wong alim wajib mulang. Bahkan wong alim sira gelem mulang niku dawuh Kanjeng Nabi man suila ilman mangka tama ilman uljima bil jamim minan wong sing ditakoki ilmu kok disimpen niku sok ben dikalungi napa neraka. Paham iki kula baleni malih. Dados cerita-cerita tenggene orang-orang soleh dulu itu sudah ada jaminan kalau syariatnya ini masih berjalan dan jadi syariatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penting kalau aturaken. Karena asal mula cerita itu untuk tidak diteladani persisnya. Asal mulanya cerita Ashabul Kahfi tiang Yahudi Nasrani tangklet Nabi Muhammad. Cerita tentang Ashabul dan roh orang itu digo dalailun nubuwah. Bukan berarti semua perilakunya Ashabul Kahfi oleh mbok tiru karena kadang syariatnya Nabi beda. Di mana syariatnya Nabi wong alim wajib mulang. Bahkan yang tidak mulang diancam uljima bil jamim minan. Jadi wong alim akhirnya wajib mulang ra oleh uzlah. Cuma pas mulang tok dhewean iku kudu sering uzlah. Mulang tok mlepuk, suwan tambah mlepuk. Ini penting kula aturaken. Jadi makanya kula nak maca teng tafsir ageng. Nabi Ibrahim dawuh wala taziru waziratu wisra ukhra. Wa alaysa lil insani illa mata ini wis teng surat Najm. Amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi wafa alla taziru waziratu wisra ukhra wa alaysa lil insani illa
masa wa anna sa'yahu sawfa yura. Syariat Nabi Ibrahim itu termasuk Allah taziru waziratu wizra ukhra. Wong liya ora iso nanggung dosane wong liya. Itu kita masih sama. Wala taziru waziratu wizra. Terus wa alaisalil insani ila masa bahwa manusia itu hanya sangu ngamali dhewe. Ya sangu ngamali dhewe. Dan itu kemudian jadi firqah, jadi hujjah. Firqah tertentu itu nganggep dongane mayit ra ono gunane. Mergo mayit mau sangu ngamali. Itu pemaknaan yang sepihak. Dulu Rasulullah zaman Sugeng ngendikan atyabu katsir rajul waladu. Kerja seorang bapak terbaik adalah hasil duwe anak. Kemudian nek wis kasil duwe anak, investasi anak terbaik adalah setelah mati awaladin sholihin yad'u. Paham ya? Jadi anak ada mati ingkoto amaluhu ila min salatin sedaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u fihi awaladin sholihin. Sehingga pemaknaan ala dulu itu sudah hilang karena kita yakin dongani mayit itu ono gunane. Makanya tiang sing terlalu engkar kalian dongani mayit itu keliru. Kelirune ngeten, mungkin nak sampean anti tahlil, itu urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari dongakno mayit ra ono gunane, itu ngingkari ijma. Ngingkari napa? Kula baleni malih. Nak wong engkar mitung dinani matang puluh dinani itu urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari manfaate dongane wong ning mayit iku ngingkari ijma. Mulane zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak ana mayit tetep disolati. Disolati wisine apa? Ndongakno mayit. Nak ndongakno mayit ra ana gunane berarti salat jenazah ya ora ana gunane. Paham ya kula bandeni malih. Nak ngingkari matang puluh dinani 100 dina iku urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari manfaate dongane mayit itu omong kosong. Mergo salat jenazah iki isine ndongakno mayit. Allahumma fir lahu wa afihi. Nak kowe ngingkari manfaate dongane mayit berarti kowe ngingkari sunahe salat napa? Mayit, salat jenazah, salat ini. Nah, ini pentingnya syariat. Kalau syariat dulu enggak ada, zaman Nabi Ibrahim itu enggak ada. Zaman Nabi Musa betul. Bahkan orang kalau salah zaman Nabi Musa itu tobatnya dibunuh. Fatubu ila bari'ikum tobatnya faktulu anfusakum. Sehingga wong sing salah-salah tobatnya napa membunuh dirinya napa sendiri antar mereka membunuh. Syariatnya Nabi Muhammad enggak. Nah, ini yang sering salah kaprah. Jadi kalau ada cerita Ashabul Kahfi atau Dzulqarnain atau orang-orang soleh sebelum kita, itu tidak ada jaminan bahwa untuk perilakunya kita boleh niru persis. Karena kadang syariatnya sudah mansukhoh, sudah dina. Apalagi awal cerita Ashabul Kahfi itu tidak tentang perilakunya, tentang dalailun nubuwah. Hingga sampean saiki ra iso. Cah dunya saiki rusak maksiat ning ndi-ndi, golek kanca pitu, golek asu, gowo ning ndi. Ora iso. Paling sedina ora kelar mangan mulai. Paham ya? Jadi nggak bisa sampean terus ijtihad begitu itu tidak bisa. Mulane pentingnya ngaji fikih. Jadi syariat itu ada yang terus, ada yang sudah mansukhoh. Atau syariat Nabi Musa yang kita ada ikut saja kan banyak. Itu tadi misalnya tobat. Tobat zaman Nabi Musa itu yang pernah nyembah anak sapi, itu fakturu yang itu sapi. Syariat Nabi riyen nak ana klambi najis, sing najis dipotong. Oh itu ngeri. Nah wis melarat labine loro, potong-potong malah. Bang, ini penting kula aturaken karena kadang wong salah kaprah dalil nganggo nabi, asal niru itu nabi, padahal pas syariat kita sudah ada begitu. Syariat kita jelas-jelas Rabbana wab'ath fihim rasulam minhum yatlu alaihim. Alaihim ning atase wong akeh, berarti wajib mulang ning wong akeh. Pokoke kudu ana sing diulang. Jadi wong sing duwe ilmu walau harfan, cara Nabi baliwani walau ayat senajan to ayat tetep kudu ana sing mbok ulang. Nggih, tetep kudu ana sing mbok ulang. Jadi intine ra oleh uzlah. Umpama terpaksa uzlah kaya contoh kula wau, disar wasiat. Jadi misalnya sampean kepengin bela kaum fakir miskin, kados wau kula taraken, misale nglepas haji, yo sing haji mbok lem atau husma bro la salahu jaza ilal. Tapi wong melarat-marat sing teko yo kudu mbok lem pisan. Mangko la ilaha illallah. Sehingga hadis yang dipopulerkan BRI mbok tandingi hadis sing populer kia. Mane kula rusakake. Bejane nasib hadis al-hasim mabrur la salahu jaza napa? Ilal jannah. Sementara hadis mangko la ilaha illallah gak ono sing masak, gak ono sing napa?
Matang. Nah, misalnya terano sing matang, kiai inilah rata udah, jadi takut balawah minami. Tapi alhamdulillah, teng desa kula nganti sane sing lepas haji kita tetep kula. Suwe-suwe sing haji jangan-jangan ya bener. Ya jangan-jangan timbang sampean haji sangu sombong atau tak sangoni mau ben atine sampean haru. Niku karo dene Islam bus warga krana haji rugi. Tapi nek berarti bus warga kula dalem ya. Lah bapakku ya ora kaji. Jebule sing Pak kaji ya kaji anyaran. Sugihane bapak ya urung kaji. Akhire malah tawadhen ngono apik ngono. Anut ulama, anut karep dhewe. Lho nggih to, sebetulnya kalau yang haji saja masuk surga, ya ora kok Pak haji tok ya rugi. Karena mesti dimbah urung buyute apa meneh. Wong usum kaji itu akhir-akhir niki. Nanti ono waiting list nganti 10 napa? Wong riyen narukan niku buyut kula. Niku pertama wong haji cek numpak kapal, cek nak berangkat terjep mulai setahun. Mulane buyut-buyut kula ngalim-ngalim ajene ra niat ngaji. Ngaji setahun daripada ngenteni suwe terus do ngaji pisan. Lah wonten sing muksor, dadi pas tok kono haji wis bar. Kulo dibuyut, niku pas tok kono haji wis bar. Akhire teman-teman yang Mekah, ya kasil ngalim. Jadi mulai ya gawa kitab ya mulai. Jadi napa Kak? Ya cerita, bejo tuh mau dhisik kok haji wis bar atau orang ngalim. Iki gara-gara ning kono haji wis bar kan nak mulai rugi, dadi ngenteni. Paham ya, jadi ning binggo nak jenenge ulama rahmatal lil alamin. Justru dengan kita menjelaskan begini, Pak Kaji inilah ya untung. Karena babahnya yang tidak haji dan kalau memang karena tidak mampu, asal sanggup la ilaha illallah kita halal. Nah, ini saya mohon teman-teman teng mriki, ilmu itu harus diutarakan. Jangan karena yang ngundang wong haji, kowe dewa-dewakno. Iya, lem sithik lah tak kadare sing nyangoni paham. Tapi tak kadare wae. Lah kok misalnya kecewa sangune dikurangi atau ora sida ya ora masalah. Tapi yang penting kamu itu menuntun umat pada jalan yang benar. Bahwa al-hajjul mabrur laisa lahu jazana ya dawe Nabi, mangkola la ilaha illallah ge dawe. Masa pepe dawe Nabi ke prospek, ora prospek terus sitok mbok simpen mergo napa? Ora napa? Ora prospek umat cak apa. Malah hisab tok malah napa? Dikula baleni malih. Cerita Nabi Yusuf, Zulkarnain maupun cerita sinten Ashabul Kahfi itu tidak semuanya bisa syariat kita karena kadang-kadang syariatnya itu mansukh. Dina seperti wa alaisa lil insani ila ma ada manusia kecuali yang dilakukan dia. Kalau sampean berpendapat nak ngono dongane anak ra ono gunane, dongane kiai ra ono gunane, iku ngingkari ijma mergo Rasulullah nglakoni salat jenazah. Padahal isine salat jenazah dongakno. Apalagi di Quran termasuk orang baik adalah walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Orang-orang baik adalah yang mau berdoa, ya Allah ampuni kami dan saudara-saudara kami yang telah mendahului kita. Lah soal kaifiyah lah itu sampean oleh bantah-bantahan nganti mati nganti kiamat sampean cocokan oleh. Kaono 40 dino, kaono 7 dino. Ya sok ben takokno pangeran bener di. Paham ya? Kudu wani tenan sampean sowan pangeran aja kok mentang-mentang kowe biasa untuk order mimpin tahlil terus yakin bener aku. Lah sing sitok arat-aratan kundangan yakin bener Dik. Sama nak yakin tenan kok Sidina Ali. Sidina Ali wis men. Mulane kula wong alim idola Sidina Ali, mergo mlebuke nekat ngendikan. Dene ku cek dedam kasus Mbak Muawiyah. Ku cek apa? Lah dene cerita ngene. Aku wong pertama sing sowan pangeran sungkep. Sing tak takokno mung sitok. Perkara aku Mbak Muawiyah sing bener sapa gitu. Mergo dene wis ra lego. Donya ora ngarai iso mutus. Jadi kan nak panjen wani silap masalah tahlil. Ya, ojo kok polemik-polemikan kodo matem dhewe. Kowe tak hajut, ya Allah, saya tetap sebelum masuk surga mau konfirmasi terkini. Pakai wani tenang. Ya berarti kowe yakin tenan mbek pendapat ora apa-apa ning jamaah dhewe tapi kok tak takoki pangeran. Apa alasane meriang? Itu memang harus begitu. Makanya saya kalau ngaji berkali-kali ngomong, saya ini bertanggung jawab di depan Tuhan. Jadi, tapi sing wani kula sing wani urusan ndongakno aja. Soal kefiah itu sampean iso debat dhewe. Nek sampean yakin tenan, iku gawa nganti sowan. Modho nek sampean yakin untuk berkah untuk mau untuk salam templek, terus ra perlu dibalekno, kaya ora ono fokus. Digakno yo halal jenenge digakno yo halal piye meneh.
Nak sampean yakin mek pendapat iku, kok nggo sowan pangeran. Kok critakno kronologi ini. Gusti, ada yatim kere terlantar meler, terus nganakno kundangan. Kula dikeki berkat kathah, kula pangan dan kula yakin halal mergo mun dikekno. Bener apa boten ki nak wani ngomong ngono. Paham ya? Paham ya? Nak wani ngomong ngono, ya hebat berarti. Paham ya? Jadi ukuran ya dados ukuran pendapat niku ditampi pangeran boten niku dawuhe sing aran hikam. Kowe nek ndek pendapat itu timbang-timbang. Jika Anda yakin bisa sowan niku ning pangeran, maka pendapat itu berarti benar. Tapi jika Anda sendiri tidak yakin kena mbok sowan ning pangeran, berarti pendapat itu salah. Oke wanita. Berapa? Itu dari sisi Ali. Ana awaluman. Aku pertama wong sing yatsu benaya dari Rahman. Sing sungkem ning ngarepe napa? Pangeran. Lil khusumah krana tukaran. Napa? Jadi Sayyidina Ali cek kepengin konver. Dan itu nyata. Mulane ketika Kanjeng Nabi termasuk adile pangeran, itu sampeyan hatta yustafsalul qarna alal jannah. Nganti wedhus sing sungguhan, wedhus duwe sungu, tau durung kok wedhus brujul sing gak duwe, itu tetap dihisab. Meskipun nanti akhirnya semua hewan kuntu itu roba, kan jadi lekuni napa? Roba. Tapi tetap kisahnya diselesaikan dulu. Jadi wedhus sing berangkat, tau durung kok wedhus sing brujul, pemene tau demeni brujul nek Pak. Niku tetap napa? Tetap napa dihi? Niku hadis sahih. Hatta yutasolil karena halal itu tetap dihisab. Jadi kasus kulo dan sofa dulu kan tetap dihisab. Hai guru, hai murid tak itu dihisab totalan kabeh. Karena pangeran tetap mengaplikasikan, mengekspresikan keadilannya pengen. Jadi Sayyidina Ali tetap kepengen takut terkini piye. Cuman wanita ora kok bener di setunggal Jumat poso. Ayo teman. Oh coba pepe negara nuruti terus ngrasa men. Ora iso terus sampai total. Kenapa? Bahwa semua keputusan hukum itu sampean tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu. Mentang-mentang diterima publik terus ngerasa bener deh. Tidak bisa, tetap ning Quran bolak-balik dibaleni. Sampeyan inawaya kum benahum bima hum fihi sekalipun. Sampeyan pangeran sing ngukumi apa yang kalian perselisih. Nah, itu bar kabeh supaya nabi hukum bima kuntum sama. Yang Allah dhewe sing nanti mutus. Nek diputusno misale Rukin Mustafa, salah ya ke Rukin. Iku terus keapiane Rukin dikekno Mustafa, keeleane Mustafa dikekno Rukin ora kuwapo. Jebule Mustafa ora ndek keapian. Ngono ruwet ya. Makanya di Quran itu ada ayat hadzani khusmani ikhtasamu fi rabbih. Jadi Sayyidina Ali itu punya masalah besar juga. Beliau tahu tukaran kalian paman-paman di zaman kafir. Sakwise Islam di tukaran besinten wah. Iya, dari Sayyidina Ali, ana awwalul man yatu bina yati rahman. Aku pertama wong sing sungkem ning ngarepe pangeran milik kusuma. Nyelesekno kon. Jadi kula sampeyan iki diadepno pangeran. Tapi kalau lebih senang mawon karena kalau terus ngasih sore wau saya itu kalau asal sing bisa Allah diambak ya baik-baik. Kalau niru cerita tentang Ihya nih, ya orang bisa ya Rasulullah nanti yang hisab itu siapa? Allah. Allah sendiri apa ngutus malaikatnya? Allah sendiri. Wah kalau gitu bagus dong, nggak apa-apa mulai semuanya dari Kanjeng Nabi. Kenapa Bapak senang? Selama ini kenangan saya dengan Allah itu baik-baik saja. Makanya dia nanti juga baik-baik saja. Ya. Ternyata Rasulullah mujizat. Aflah orang itu bejo. Caranya seneng pangeran ekstrim. Jadi dia aja saja barang dikandangnya bisa pangeran. Makanya di sini aja saja ini nyaman. Nah ning dunia kan pengadilan itu dimanipulasi. Suara rakyat itu dimanipulasi. Tapi nak ngarep ini kan. Lah masalah tunjangan wau bingung. Nah, sampai yang terlalu yakin punya cahaya timbuk pangan rapopo alasannya hukum adat BNS DKI. Saya yakin sampean rawani sowan pangeran. Apalagi kalau sampean di rumah punya tabungan 2 juta, di beras sak pintal, doyan duit 10. Sampean yakin dia mau? Saya yakin siap tuh malaikat mungkar. Saya yakin. Semua itu mesti. Begitu juga ngoten, gara-gara di order wong haji, sampean muji haji berlebihan. Sing teko ngrungokno ngiler ka.
Masya Allah, aku kelar kaji ya, kejadian wong itu Gusti, nasib kula kok sial ngeten. Sampai nanti hisap. Karena bikin kecemasan, Pak. Bikin kecemasan publik, Pak. Bikin kecemasan apa? Pak. Menteror kaum bu apa? No, menteror. Lho boten ini namanya kiai ini biasa pidato rasa tersinggung iki kulil hak walau kana murun. No, namanya menteror kaum napa? Sampeyan kiai tenan, lanang tenan, wong alim tenan. Iki pidato standar. Alhamdulillah Pak Niki kerso haji. Haji itu luar biasa, untuk 30 juta demi kangge. Itu ngono dadi haji. Mungkin jenengan atau ngono dari fakir sing mabrur. Yaitu fakir yang tidak ngel. Paham ya? Di hajinya yang mabrur, fakirnya ngene apa? Lalu sebenarnya ketemu teng suar. Itu dulu Rasulullah itu begitu. Rasulullah itu kalau ngendikan itu fair. Ada sahabat yang kuat perang dengan sarananya ya dipuji. Tapi sahabat yang tidak kuat perang karena sarananya tidak punya, itu ya langsung dihukumi. Ghairu ulid dorori, yang tidak perang karena ada madorot, ada uzur, tidak apa. Itu langsung disusuli. Layat tawil qaiduna minal mu'minina. Itu sebelum itu ayatnya nggak ada ghairu ulid dorori. Langsung wal mujahidina fi sabilillah. Tapi terus langsung Abdul bin Maktum ngajeng, ya Rasulullah, kita ini tidak mampu perang, tapi bukan berarti tidak mampu, tidak mau. Karena kita ini picek, buta. Malaikat Jibril terkok. Ditambahi ayat la yastawil qaiduna minal mu'minina ghairu ulid. Makanya saya pede dengan pendapat saya. Rasulullah nanti untuk wahyu niku tanpa lafaz ghairu ulid dorori. Wong-wong jihad itu luar biasa. Akhirnya ngomong reso jihad kasus Abdul bin Maktum karena dia buta, melarat, buta. Wis buta wis repot tidak napa? Melarat. Yo awake reso berjuang, dunyane reso. Anak buta juga kan dene ra melok jihad, dunyane melok napa? Iya, kaya kanca kula nak cerita, kula melarat nak turu bar subuh dari nganggur. Terus nak wong sugih turu bar subuh gak nganggur kok tokone buka. Paham ya? Lah itu langsung betapa seriusnya masalah ini langsung Jibril turun didhawuhi Allah. Wahyu turun ditambahi huru ulid. Jadi orang-orang yang tidak jihad padahal tidak ada masalah udzur, maka kena hukum gini-gini. Sama orang haji itu wajib. Ya, tapi bagi mereka yang kena udzur miskin, tetap kata ulama darani boten. Tapi ya berat jadi ulama. Tentu pidato itu tidak populer, sangat-sangat tidak nopo. Musara kula payu kula teng desa kula tok, pancen ora tau gelem teng desa liya. Ya tapi dicek payu, tapi kudu biane 5 menit. Tapi alhamdulillah rata-rata sing kaji malah baca niku wis wan kula. Angkan-angkan harus jenengan. Mau mlebu swarga syarat kaji iku lho bapak ora mlebu. Perkara niki derek napa? Ya alhamdulillah wong Indonesia rata-rata bayar kaji sehingga teori saya masih diterima. Paham ya kula baleni wae masalah nasa maksud mungkin wonten sing dereng. Dados hukum teng Ashabul Kahfi wong oleh minggat ketika ada masalah. Niku ra mesti berjalan sampai sekarang karena syariat kita adalah wong ngalim kudu wajib mutlak. Jika pesa iki ra iso mentang-mentang dunya akeh maksiat, mimpi ana patokan cepak blocor, mimpi ana maksiat terus ngajak kanca itu golek ya aku. Paham terus marabu. Ra iso jare niru sinten Ashabul mboten sak. Karena syariat kita adalah wong alim wajib mulang. Balighu ani walau napa? Itu disebut termasuk akidah Islam adalah bahwa syariatnya Nabi itu menantang syariat Nabi sebelumnya. Kecuali masalah akidah. Oke, kalau judono beberapa contoh ya, bersama tambah yakin. Tobatnya kaum Nabi Musa saling membunuh ketika bernyembah anak pedet. Patuhu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Sementara tobat kita orang perlu saling. Nabi Ibrahim najisnya digunting, Nabi Musa juga digunting. Kita cukup diunggah. Jadi banyak sekali syariat-syariat yang terus beda kita dengan nabi-nabi. Sholat dengan cara begini juga hanya syariat kita. Makanya Nabi sering bangga, itu khamsan lam yu'tahun nabiyun qabli. Saya ini diberi 5, yang Nabi sebelum saya tidak dikasih itu. Jadi banyak sekali keistimewaan tenggene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sehingga masalah-masalah koyo amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waqfa alla taziru waziratu wizra ukhra wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Terus kemudian sampean bentang-bentang, jarene Nabi Ibrahim wong mau sanggup ngamali dhewe.
Itu tidak bisa begitu. Syariat Nabi Muhammad yang bil ahadits as-sahihah al-wahidah iku netepno ana syafaat. Berarti ana wong sing amale ra cukup tapi mlebu swarga bisa syafaati Rasulullah. Berarti kan ada unsur orang lain yang mensyafaati di. Begitu juga syariat Nabi nek ana mayit disolati, jenenge salat jenazah. Berarti mayit juga butuh doanya orang hidup. Berarti doanya orang lain. Apalagi Nabi secara sorry ngendikan idza matabnu adam in qata amaluhu ila min salatin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awalatin sholihin. Bahwa kita boleh polemik masalah hitung dino 100 dino itu polemik kaifiahnya. Tapi kalau sampai polemik donga ora manfaat. Sampean mukhalifun lil ijma'. Itu menentang napa? Kalau ngingkari manfaat itu eling-eling. Karena ndongakno mayit iku sabitun bil Quran wa sabitun bis sunnah. Di Qur'ane nggih wa walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Nah, hadisnya karuan Rasulullah itu berkali-kali mimpin sholat jenazah. Padahal intinya sholat jenazah mendoakan. Paham gitu. Terus pun-boten rancu, sampai pun-boten rancu. Ini pentingnya ngaji. Jadi kalau masalah syariat Nabi Ibrahim alaihi lawan umpama maknane kayak kata mereka, itu tetap orang ngaji untuk syariat Kanjeng. Apalagi enggak ada jaminan kalau maknanya kayak yang mereka tafsir. Ya misalnya manusia itu mau sanggup ngamali dhewe. Tentu anak kita ini ya bagian dari ngamal kita. Karena dia cara lahir sababul wujudil walad iki bisa babil mergo sebabe anak iku ana napa? Lane Nabi nate dawuh wa inna atyabakas birrajuli waladuhu. Dan sesungguhnya terbaik dari kerjanya seorang bapak adalah anak katil duwe nggih dong nggih. Tak wali-waline si Abdul Qadir, tak wali-waline Imam Ghazali, tak wali-waline Imam Nawawi umpama ora ana anak iku agama ora nganti saiki. Lan kula nabi anak kula niku kula hormat, ya kula jenengan mati. Sing terus naku mau tetap anak kita. Anak kita terus nomornya sampai anak-anaknya kita. Itu disebut yarisuni wa yarisumin ali napa? Ya. Jadi ora iso wong anggap anak itu bagian dari terpisah dari kita, maksudnya enggak iso. Paham ya? Jadi sampean mulane sing yakin nak anak itu bagian dari kita. Sebab itu wonten dia akilah nanti gini fikih. Nak anak mata ini sibul khotok, itu keluarganya kena denda semua. Karena anak tidak terpisahkan dengan apa? Orang. Tapi ngeten teori-teori detail ngeten ini banyak butuh ngaji ke atas. Wong saiki salah kaprah. Mumpung koyo syariat Nabi Ibrahim mboten mesti kadang syariat yang tertentu itu statusnya mansuh. Statusnya apa? Mansuh. Paham ya, terus ini masalah-masalah detail fikih tapi perlu kula aturaken ben boten salah paham. Nggih, ben boten apa? Salah paham. Jadi kalau baleni nggih, nak manfaate donga lil mayyit iku bil ijma'. Paham napa? Yang jelas-jelas nang nggone salat jenazah gitu. Ini Allahumma ighfir lahu wa afihi wa qu. Sampai pangeran dirayu dipek menangi dhewe. Dongakno mayit tak dipek menangi dhewe. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani. Nak apik tambahi Gusti, tapi nak elek sepuro dipek menangi apa? Mestine ora dipek menangi dhewe. Nak apik ya wales sak kadare, nak elek ya wales sak kadare kan ora iku dipek menangi dhewe. Nak apik kon lipatno. Nak elek kan nyepu. Iya dipek menangi dhewe. Tapi wong kadung njaluk menitan. Ya tapi dipek napa? Mun kula terusaken. Wala tastafti fihim minhum ahada. Wala taqulanna lan wa ta'ala lan takok ing nabi sapa ahli Makkah ta sapa penduduk Mekah an khabari ahli kahfi saking critane ahli kahfi. Pakola moko dawuh sapa nabi. Ketika nabi ditanya, "Mas critane ashabul kahfi piye?" Jawab nabi, birukum bihi watan." Biru bakal nyritano ingsun kum ing sira kabeh bihi kelawan khabari ahli kahfi watan ing dalam sesuk. Walam yakul lan ora dawuh sapa nabi insyaallah dawuh insyaallah. Ketika nabi ra dawuh insyaallah kana jalan mongko tumurun apa dawuh wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika qatan illa ayyasha'allah. Wala taqulanna lan aja ngucap temen sira kabeh li syai'in maring perkara. Li adbi syai'in tegese krana are perkara. Kowe aja ngucap ngene, ini sak temene ingsun fa'ilun bakal nglakoni dzalika mengkon-mengkon syai' godan ing dalem sesuk. Yo sesuk tak critani. Tima tegese ing dalem perkara tak dulu kang bakal teko apa men zamane sangi zaman.
illa ayasa Allah kecuali mbok barengi dawuh insyaallah. Illa ayasa kecuali enten ngersano sapa Allah apa. Ilmu talab pisan kesele wong sing nggoni di masyiatillah lan kersane Allah taala. Di antakula gambar untuk ngucap sira kabeh insyaallah. Waktu lan ini ngasira robaka ing pangeran sira. Masyiatahu tegese eling kersane Allah. Tingkah mulai eling mu'alikon hale wong sing gantungno biha kelan masyiatillah. Kamu selalu bergantung isane nglakoni perkara nak ana kersane Allah. Ida nasita nalikane lali sira atak liko ing gantungno perkara biha kelawan masyiatillah. Wa yakunu lan ana apa zikruha eling masyiah iku badan nisani sause lali. Iku kadzikriha kaya dene eling masyiah mal kauli sertane pengucapan. Kala dawuh sapa Al-Hasanul Hasan wa ghairu lan jani Al-Hasan Basri. Asal madama selagi ini cek ana sapa wong fil masjid ing dalam masjid. Jadi nak bar meni. Sesuk teko nggonku yo. Terus sampean merasa karena memastikan tuh potensi salah, potensi nyelani dan ditambahi insya. Tapi nek insya Allah mesti dari mesti teko. Tapi insya Allah saat ini juga akal-akalan. Wis ngerti sesuk utang bayar. Yo insya Allah. Tapi niatnya pun ngelek napa? Maksudnya orang ngono iku ora. Waktu lan ucap sira ata menawa ayat dia yen to nunjukno sapa apa. Ata menawa ayat dia yen to nunjukno sapa apa. Masalah ata ni wonten sing maknani khobar, wonten sing maknani fa'il. Ento nunjukno ning ingsun sapa Rabbi pengiran ingsun, ata ayat dia ni sapa Rabbi pengiran ingsun. Di akroba maring perkara sing luwih parek min hada dibanding iki. Min khabari ahlil kahfi. Dibanding ceritane ahlil kahfi fidalalati utawa fidalalati dalam nunjukno ala nubuwate ngatasé kenabian ingsun. Niku sing maca sebener ulis dalalah. Cuma istimalnya itu dilalah. Rosadan ing nunjukno ning kebenaran. Hidayatan tegese nunjukno ing kebenaran alam.